ese lugar interior. Ok, tú nunca hay un trofeo no nada, pero No, es un reconocimiento. sagrado. Claro, ¿Tú entiendes? claro, no, es un reconocimiento, hermano. Mira, tú eres bonito ahí. Un reconocimiento, claro, es muy tuyo. Y más el trato, música, acelerar, lo que te dé la gana, tú puedes hacerlo aquí. Y a la hora que sea. Claro, lo que pasa es que como que la gente grita. No, y todos los días está teniendo menos gente. A ver si no